Talè che concentratu. Mi fai moriri, mi fai. Puru tu cu Pokémon Go ti nfognasti? Chi c'è, un Pikachu ncapu a pasta ca catturari? Ma quali Pokémon Go, cumpà, chissu Sicilian Go è! Sicilian Go? E su cu servi? A catturari tutti i cosi tipichi siciliani, a tipu a pasta câ salsa e milinciani fritti. Addirittura! Videmu comu funziona. Minchia! E ora chi catturasti a pasta câ salsa chi ci fai? Comu chi ci fazzu? L'allenu e a fazzu divintari pasta a furnu. Accussì quannu è desideriu mâ mangiu, no? Turi, soccu è desideriu a st'ura? Di cannola câ ricotta! Cannoli câ ricotta, a vogghia, catturai l'atra sira, talìa ccà. Figghia di la miseria nfami. No pi cosi, ah, ma comu i fa me nonna, 'un ni fa nuddu. E qual è u problema? Catturai puru a to nonna. Uè, nonna, facisti cannola? Comu vinniru? Boni? Comu vinniru, vinniru. Si vinniru tinti, acqua davanti, o ventu darreri. Addiu! Minchia, cumpà, ma st'applicazioni è veru speciali, eh! E a parti i nonni, cosi di mangiari, soccu si pò catturari? Tutte le cose chi s'attrovanu in Sicilia! Sì, tutte. Ora iu mi vulissi ittari a mari e tu mi fai spuntari u mari. Certu, chi veni a diri? Pigghiami a braccettu. Cumpà, ma st'applicazioni è veru micidiali! Cumpà, ma mu fai pruvari puru a mia stu Sicilian Go? Certu, te ccà. Videmu soccu catturasti. Sì, 'un ci criu chi catturasti chissu. No, chissu no, cumpà, chissu no! Bonasera, picciotti. Ma chi catturasti, u padrinu? Iu ti l'avìa dittu, cumpà, tutte le cose chi s'attrovanu in Sicilia. Vi farò un'offerta che non potrete rifiutare.